Bienvenue dans ce guide technique sur le aspirateur Dyson. Nous sommes Kelatos Informática, experts en réparation technique. Nous récupérons votre appareil à domicile, réalisons un diagnostic gratuit et vous envoyons un devis avant toute réparation. Sans appel, sans déplacement. Nous sommes situés calle Joaquín María López 26, à Madrid. Pratique, transparent et professionnel. Lien dans la description. Si votre aspirateur Dyson fait un bruit bizarre, cela peut être le signe d'un moteur défectueux. Ce bruit peut provenir de divers problèmes internes, notamment des pièces usées ou des débris bloqués. Ignorer ce symptôme peut non seulement aggraver la situation, mais aussi entraîner des dommages irréparables à votre appareil. Pour cette réparation, vous aurez besoin d'un tournevis cruciforme, d'un kit de démontage en plastique, d'un nouveau moteur, et éventuellement d'une pince. Assurez-vous d'avoir tout à portée de main avant de commencer. Pour ouvrir votre aspirateur Dyson en toute sécurité, commencez par débrancher l'appareil et retournez-le. Utilisez le tournevis cruciforme pour enlever les vis situées sur le capot inférieur. Soyez prudent en utilisant le kit de démontage pour séparer les pièces sans endommager le plastique. Une fois ouvert, localisez le moteur. Il se trouve généralement au centre de l'appareil, fixé par plusieurs vis. Dévissez les vis qui maintiennent le moteur en place et déconnectez les câbles qui y sont attachés. Faites attention à la force que vous appliquez pour éviter de casser les fixations. Lorsque vous retirez le moteur, vérifiez s'il y a des débris qui pourraient causer des bruits. Remplacez-le par le nouveau moteur en suivant les étapes inverses. Assurez-vous de reconnecter tous les câbles correctement. Si à ce stade cela vous semble trop complexe, n'oubliez pas que chez Kelatos nous récupérons votre appareil à domicile et nous vous le renvoyons réparé. Une fois le moteur installé, refermez le capot en vissant à nouveau toutes les vis. Avant de tester l'aspirateur, vérifiez que tout est bien en place et qu'aucun outil n'est resté à l'intérieur. Pour éviter que ce problème ne se reproduise, pensez à nettoyer régulièrement les filtres de votre aspirateur et à vérifier les tuyaux pour détecter d'éventuelles obstructions. Si vous ne voulez pas risquer d'endommager votre appareil, chez Kelatos nous le récupérons, le réparons et le renvoyons à votre domicile dans toute la France. Lien dans la description.